Kulelilanga lekufa noma lekulwa phakatsi kwa-Esawu naJakobe, ngesikhatsi Jakobe abuyela ekhaya, umnakabo Esawu solo akwatile, ahlomile. Jakobe ngesikhatsi ahlangana naNkulunkulu, abambana naleyo ngilosi kulobo busuku, liBhayibheli liyasitshela kutsi wambamba wachutula inyonga yakhe. Esikhundleni sekuthi Jakobe abe more strong and powerful, esikhundleni sekuthi abe nemandla kakhulu kuze kutsi atewuncoba, waba butsakatsaka kakhulu. Yeyi sihlobo sami, uNkulunkulu ngazuthi ubonakala ngcono ngemandla akhe ngesikhatsi ubutsakatsaka. Ngiko Jakobe wancoba Esawu ngebutsakatsaka, hhayi ngemandla. Nasi selisuku sakavuka udle. Ngicela sisithole encwadzini yaMateyu sahluko 26. Sifundze khona verse 47 na 54. Wathi asakhuluma loko kwefika Judas labengilomnye walaba bel12 anesicuku lesikhulu sebantfu sihlome ngetinkemba netindvuku sithunywe baphristi labakhulu kanye netibondza temaJuda. Verse 54, pho ingagcwaliseka kanjani imibhalo lethi kumele kube njalo? Ngiyati kutsi lo verse 54 ukhuluma ngekugcwaliseka kwemibhalo, kepha igcwaliseka ngento lengasikahle. Jesu akashongo mabona lesitha kutsi letikhali leningiphatsele tona ngeke tiphumelele. Acabange livesi, kumbe singasho ukuthi ey Jesu kube wakhotha lelivesi bebangeke bambambe. Kepha Jesu bekati kutsi imibhalo konke lokubhaliwe ngaye, noma kuhle noma kubi, kumele kufezeke. Banalo mcabango sihlobo sami, kukhona letinye tikhali letibatiwe letitawubukeka tiphumelela kwesikhashana, kepha ekugcineni angeke kube ngito letithola inkhatimulo. Ake sinakeke kutsi Jesu la uvuka emthandazweni, wathandaza kutsi intsandvo yaBabe yenteke. Jesu akayanga emthandazweni emva kwekubona titsa, kepha waya emthandazweni titsa tingekho, athandaza kuBabe, athandaza intsandvo yakhe, intsandvo yaBabe. Ungayi emthandazweni ngoba ubona sitha. Never respond by prayer to your enemy, but pray to God, pray his will. Thandaza kuNkulunkulu, thandaza intsandvo yakhe, ungabangwa sitha kutsi uthandaze. Jesu ngesikhatsi ahlangana nalesicuku ucedza kuthandaza. Yebo, umthandazo wenta lugange lwemlilo kutsi sitha singakutsintsi, kepha futhi umlilo ake siwucabange noma kushisa, kutsi makushisa emaphela ayacala agelete, timbuzulwane tiyacala tinyakate nato. Kunetilwane letibhacako makubanza bese tiyavela makushisa. Unjalo umthandazo. Kulokunye umthandazo utawuveta titsa takho tibonakale ebaleni. Wenta njani mase kuvela sitha kani uthandazile? Ungathandazi kakhulu, ungasho ukuthi angithandaze kakhulu so that my enemies be scattered, angithandaze kakhulu kuze titsa tami titewuhlakateka. Leni? Mangabe kuchamuka sitha kani uthandazile, ubokwati kutsi uNkulunkulu ufuna kukhatimuliswa ngekukusita esandleni sesitha. Ngeke kugcine sitha sibukisa ngawe, kepha uNkulunkulu usuke afuna kubonakalisa buhle, bukhulu nenkhatimulo yakhe ngetulu kwemandla esitha. Tiyekelele esandleni saNkulunkulu. Mase uthandazile ubona kuyahliphika, akuhlangana akulungi lutfo, tiyekelele esandleni saNkulunkulu, ngoba utawukhatimuliswa noma ngabe kwentekani, noma ngabe simo sinjani, ngeke kugcine sitha, kuyawugcina yena Nkulunkulu. Amen.